A'r gyfrol ola o dan sylw heno ydy hen enwa o Arfon, Llŷn ac Eifionydd gan Glenda Car, gyhoeddwyd gan Wasg y Bwthyn. O'n i wedi gwneud ymchwil ar gyfer doethuriaeth ar enwau lleoedd, y 5 plwy yn Arfon, y plwyddi o gwmpas Gaernarfon ei hun. Ac wedyn, o'n i wedi cael y doethuriaeth, a wedyn oedd yr holl ddeunydd mae gynno fi yn gorfod yn sicr, ac o'n i'n meddwl, wel, mae'n biti gwastraffu hwn. Dwi'n credu fod o'n destun pwysig, ddech chi'n gwybod bod enwau lleoedd yn bwysig, ac maen nhw hefyd, wrth gwrs, yn mynd ar goll, maen nhw yn diflannu efo pob cenhedlaeth, a wedyn o'n i'n meddwl, wel, fysa yn werth rhoi hein ar gof a chadw. Bodryn. Lleolir yr anedd o'r enw Bodryn rhwng pentref Llandwrog a Ddinas Dinlla. Y gred gyffredin yw mai bod yn yr ystyr o breswylfa yw'r elfen gyntaf, a'r batrwm sawl enw arall yn yr ardal, a mannau eraill cyfagos, megis Bodaden a Bodellog. Fodd bynnag, yn achos Bodryn, mae'n amlwg mae'r ynganiad llafar hyd yn gymharol ddiweddar oedd Modryn, gydag M ddechreuol yn hytrach na B. Y ffurfiau cynnar sy'n datgelu'r gwir i ni yn aml, ac mae'n fwy na thebyg mae yn y ffurf Tyddyn Modryn o 1549 y ceirir eglurhad y tro hwn. Dilynir yr elfen tyddyn yn aml gydag enw personol, ac mae'n bir debyg mae enw personol oedd Modryn hefyd. Dwi'n meddwl taw un o brif rhinweddau'r gyfrol yw'r ffordd mae'n llwyddo i fod yn lyfr deallus iawn, i fod yn dreiddgar iawn. Mae'n amlwg bod yna gymaint o ymchwil wedi mynd mewn i'r gyfrol hon, ond mae e hefyd yn ddarllenadwy dros ben. Dwi'n meddwl dyle pobl Arfon, Llŷn ac Eifionydd fod yn ddiolchgar iawn i Glenda Car i gwaith. Wedi dweud hynny, mae yn gyfrol fydde o ddiddordeb i bobl o bob cwr o Gymru, oherwydd mae hi'n creu cysylltiadau rhwng enwau llefydd gwahanol yn Ne Cymru yn gystal â'r gogledd hefyd. Wel, allai'm dweud bod gen i hoff enw, ond mae yna enwa anghyffredin, ac mae'n debyg mae mwyaf anghyffredin o'r cwbl ydy un. Dydy o'm yn enw Cymraeg, ond mae o'n Mhlwy Llandwrog, mae o fyny yn Groeslon, Apiforum. Apiforum. Nid ydym wedi mentro draw i Rufain, ond yn hytrach i'r Groeslon ym Mhlwy Llandwrog. Mae'n rhaid bod yn bur hyddys yn y Beibl i sylweddoli mae cyfeiriad o lyfr yr actau sydd yma. Ym Mhennod 28, mae Paul yn sôn amdano'i hun yn esau at Rufain a'r brodyr yn dod i'w gyfarfod, hyd Apiforum a'r tair tafarn. Do'n i'm wedi meddwl am llyfr y blwyddyn, i bod yn hollol onest. Di rhywun yn meddwl am hynna pan mae rhywun yn sgwennu llyfr. Yr unig beth dwi isio o'r llyfr yma ydy bod pobl yn fwynhau o. Po bobl yn dysgu rhywbeth oddi wrtho fo. A dyna oedd y mwriad i wrth i sgwennu fo, chi'n gwybod. O'n i isio rhannu fy ddiddordeb i. Achos dwi isio i bobl fod yn fwy ymwybodol o'r enwau lleoedd yma. A mor bwysig ydyn nhw. A mor bwysig ydy diogelu nhw. A'i pasio nhw ymlaen, ynde.